Pining mate pining lo, ningkan kimi 2026 aningkan lo, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan setame kardom pijirlo lapen pini ladak methang asai hem pulo. Labangso nanglitum pherangke atum pen labangso isi rat aphan lamthe isi pachiniji aphan kehang pen nanglitum kevang pusi nangtum aphan ta kero pilo. Lapen anparta me niphai pho Karbi Rongker lapen hala aron kimi atum lo, labangso alanglitum kevangji kardom kardi amei aphan setame alanglitum kadokave Lokhimon kekroi akorte ingjir atum aphan an setame alanglitum aphan akardom pilo, kevangji lang kadokave mephun me-et pen kedo thekji aphan, lasi Karbi Anglong solangdo arat aphan setame nelitum ahin pen mesen, mephun me, mesen kardom pijirlo. Lasi pini labangso Karbi Anglong arat aphan ethe thini alamthe kachethandun kangtung mate kapachinidun kangtung alamthe lapu helo nanglitum pherangke athengno pen. Lasi isi, number isi abangke kedamtang Volongkom Aji along aron re pen hala irrigation alongle arlo, department alongle arlo ongdung akaprek akhei Bihari, Bengali, Muslim atum kedothip pen ajok tharli nangji pu ajoding klui pen Karbi atum thurpak si chesonglo, dak ke khei, methang akhei aphan kachepathe pensi kachesonglo, dak ke dhorom ta, dhorom pu ta pupedetlo, lapen organization pu amen ta en-edetlo, lapen political asong pu ta jongjedet pensi Karbi atum ning isi thurpet nang, chingri nang pu amen pensi haladak ajoding klui pen tharli nangji pu akachesong pedolo. Laso pen ajok dak Volongkom Aji along ketharli asai denglo. Setame haladak isi abangke klem ta jokje, tam ta jokje pu ajat rat atum ning klarsap kalidet, labangso aputhak abangsi pini neli ahin pen setame rat aphan peklar ingtung. Athe Volongkom Aji along katharli asai kedeng abangke, mane hala ilitum Karbi atum le kheti kachoklem, inglong arit panpo, inglong arit me kekai le ke, me kechoche, inglong arit me kekai le, inglong arit me kechoche palom sukrei sonda kaksi Volongkom Aji along irrigation department alongle along eviction mate katharli asai keklem abangke hadak ke ingtheidang kali. Angton pen ketharli asai kedeng lake aron kechoklim kali pu abangsi kadokave a Karbi Anglong arat lapen hadak methang Langpher along, Volongkom Aji along arat atum ma setame aning ingsamsedet. Athe haladak me kechoche atalom do-ola. Inglong arit chotukiji pulote me kaitot pen me seklun nangji, me cho-et nangji, lalote kheti klem mepo, sok chonong mepo, nempo chonong mepo. Non abangke haladak abangke klemlo, klem ke klemlo. Setame kepalom dokok. Kepalom dokok pi apot ma rat atum neli la inglong arit me kekai pen inglong arit me kechoche palom sukrei pu kejong idam abangke. Haladak eviction kurilo, eviction asai denglo, ba katharli asai denglo. Jitu department alongle, ko-an ma ladak kedo adon aphai kedo-an ke tharli-et nangji abang tharliledet, tharlilelang. Lapen anparta kemang humeme abangke hala dak khei dhorom pangbar nangne, pangjok nangne pu adim along abang Langpher local EM lo. Akehai amen sung-ikdet nangkokpo Madhuram Lekthe. Asangho abang haladak keplak keplek asonsi dak abangke thekdak, theklonglong lo. Setame alangli abangke pulo rat athengno vanglo, nithom an apor nangpitha. Latum kardom kardi nangji murti murjong aron pen arkli phejosi terek lang pu apor kehang alangli masi rat along suntuk rat athengno alangli arjapdunsi kaningje. Rat aphan alangli lamchak ke-en lapen alangli si adai ke che-en. Hala non abangke dhorom alam vangjuilo, khei alam vangjui meme. Alangli abangke labangso a-risk abang adai abang che-en peme nai. Athe haladak akaprek kaprek kardom kardi adhoromo ahem do. Assamese atum kardom kardi anim kirton ahem do. Lapen haladak Muslim atum kachardom adim mosjid do. Lapen Christian atum kachardom adim church ahem do. Lapen haladak Karbi, methang sojong Karbi, Karbi atum karkli kaphejo nangji adim Rongker karkli adim ahem do. Seta Madhuram Lekthe alangli abang hala mathadamdedet. Halahai ke dhorom kali, halahai karkli kaphejo adim kali asonsi mathai ko. Halahai kepatong an abangke thang alam ave. Seta la mondir humni kipriji ahut abang alangli methang kengkam nangchijor pluk. Rat along alangli kengpak nangchibisi thanang ko alangli si arjap thip. Athe ihum abangke Bihari atum kardom adim, ihum abangke Bengali atum kardom adim. Lasi Madhuram EM asangho aphan karju nangji, rat aphan keperi nangji abangke nangli lapuson abang klemri, je khei charbo dut meme, dhorom aphan kangvai pen nangli arjapri. Nangli inut songjapo pute nangli haladak nangli EM vek le putangte, methang a-Karbi jitu kardom kardi adim Rongker ta petongri tha, church ahem ta petongri tha, ba mosjid ahem ta petongri tha. Kirton Assamese atum kachardom, Assamese atum kachardom vek akirton ahem sitame petongri tha. La kardom kardi ahem an abangke nithom abangke apor pitha, latum arong ateng pen pachardom pachardi ra, latum aphan apor pisi nangpo abang si ningje rap pen nai. Bonta hala mosjid, church, Rongker ahem, kirton ahem ketong abangke alangli achehra ave. Seta la Bihari atum kardom adim lapen Bengali atum kardom adim abangke alangli methang abangsi arjap thip thanang. Seta hala amethang hadak kardom vek apujari atum abangke arni tam kepetong on pu abang ta alangtum klardak alam pilo. Setame nelitum anta hadak dunlo, neli methang ta chingki dunlo, labangso je EM aphan. Alangliphan aman apeng abangke tangbo nangne pu. Aman apeng pangbo nangne pusi nithom apor elo, nithom abang tame pini abangke hopta isi hini par tanglo. Irui rui ni par tanglo. Lasi alangliphan abangke non abangke alangliphan nongno aning tungte. Seta me nangli lapuson abangke kengkam nangchijor dunde. Rat akemang along ke. Halalo nelitum pon re lasi prapjin pen haladak kedo-an jitu aron re nelitum kipu abangke la mondir humni chot kalilang. Haladak irrigation along le along kedo atum do-olang anung are. Halatum abangke stay order do pu, ya atum ya patta do pu. Irrigation along le aron re pen kedo pu le konat apatta si dak kevang lang. Halabangso abang ta nelitum rat kachinine. Lasi non nanglitum pherangke amei pen neli isi kachiningri kangtung, so dak pen kachiningri kangtung abangke ladak abangke ingsamjin pen je Madhuram EM ahem ta puthot rat atum dampak pen chingvai dam jokplot pen puthot alangli haladak labangso asai abangke chepangthirvet abang si keme, athe labangso arit me kechoche abangke rit nongno chiki choklemno pusi nanglisi labangso me kechoche ajo an ke charhipo pusi nanglisi adai nangchi-endun. Apotsi la me kechoche patalo apa apalom sokre adim abangke nangli charhi serak oi. Charhi serak ba pangthai serak oi pu abangsi alangliphan sodak pen longle phelang kachisong ahin pen alangliphan sodak pachinidun nangtung abangke. Lasi hini thu apor abangke lahelo. Lasi labangso hini abang kejongthu abangke Karbi Anglong arat aphan kepaklar tun chukangtung lapen nelitum pulo. Labangso longle phelang kachisong abangke non nelitum sitame song pu abangke ani pathethedet. Ladak kachisong an ke Karbi longle phelang khei abang jok nangji pusi song do-an, dhorom do-an ta chibikoklo, chibor tekang vetvetlo. Mo apor ahut labangso an bor abang nangchipurlo na. Ta khei, khei aphan mathara, itum ning isi do sinang pu pensi halabangso longle phelang abang kachisong. Sitame dak manghu meme abangke Karbi Anglong along political party do, Ruling gov lapen opposition party atum. Lasi labangso longle phelang khei, longri longpat lapen khei jok nangji. Bang parok kona keche aso atum abang ilitum Karbi atum arideng jitu patta dolor dolor sitame East West a-Karbi Anglong along ke bang parok kona mana aso atum nangcheraipi thiplo, jakong horang pen aron epin ta dobor-idetlo, lapusonsi kadokave Karbi Anglong arat ta theklonglo je PGR, VGR alam tame. PGR, VGR along sitame bang ha Bihar, UP, Bihar pen kevang Bihari atumsi nangdothip. Uttar Borbil along sitame, VGR along sitame lake ha Bangladeshi pen kevang a-Bengali, bang huri, ladak ilitum local along, dak ha mentu pen indigenous atum kali. Ladak kedo barim atum kali. Bangladesh pen kevang Bengali atum, Bangladeshi pina. Lapen ha ladak PGR along kedo, angthin kethe kai mat Karbi atum areng kesodun nangver tame, ladak kedo barim atum kali. UP Bihar pen kevang, ha ladak dakai daro, monit kepathi la kadokave keklem, to pen ha ladak kedo un-e nangkekap nangkepachong atum. Pini Karbi Anglong alongsi lapuson ading kepik. Lapusi ha ladak sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri abangke nangtum council ajakong pen eviction klemnon. Lapen ladak abangke Sixth Schedule apotsi ilitum tanong ta Karbi Anglong arlo abangke Sixth Schedule aron abangke longle phelang bang akhei aphan pi-un-e apotsi nanglitum Sixth Schedule aron chelangra. Lapen ilitum longle aron chelangra. Labangso ateng abangke patta an tame pipedet nangji. Lapen ha ladak an ta kali voter rights sitame ingthan nangji lake aron do. Pu akachisong along abangke pini nangkeklang thu abangke hala opposition party a-leader, top leader atum abangsi ha ladak je amuka amen ensi, amuka Lingsong Rongphar, jitu longle phelang akachisong along abangke do-an a-Karbi atum ta dundetri, chingrumdundetri, chisongdetri pu alam nangkeklang abangke manghumeme. Lasi alangliphan ne pu abangke nanglitum klem thekthek klemnon, klemnon pusi ningkan ko-an ne opposition tame jitu regional party do nangji pusi Karbi atum ning kechethe, Karbi atum aphan kerai, kerap do nangji pusi alanglitum aphan ning chethe pensi kadokave Karbi atum tame vote ta pibomlo. Sitame pini arni abang alanglitum aning abang achelar tha. Lasi non labangso alongle phelang kachisong abangke non kethurmi a-ove atum, ove kimi atumsi labangso ning isi do nangji pusi nelitum sitame ladak KASA asong klemvek sitame KASA amen ke en-e hadak. Neli kaita aphisi kedo. Pi apotlo aphisi do? Ilitum kachingri alongsi do nangji pu alam abangsi, nelitum kachingri alongsi do. Sitame pini arni labangso nangtum pherangke along pi apotsi labangso alam ningje nangkok. Lasi alangliphan neli ethe kipu angtung abangke, je Karbi Anglong along political hala senior atum, senior atum pu nangkokpo, jitu sar muchot muchot, buji muchot muchot atum aphan nangpu nangkokpo nonke. Karbi asar alamthe asonsi kopine achai ason ke rai krim rino. Chai ason rai krim rino, nangmethang ta klem thekthe, bang aphan ta peklem longle, lapuson abangke nonke, non ove kimi kethur atum ke nangkroi krim. Nangmethang ta klem thekthe, bang aphan ta peklem longle. Karbi asar alamthe asonsi kopine chai le rai krim. Amat amethang ta klem thekthe, bang aphan ta peklem longle pu. Non labangso longle phelang kachisong ke Karbi atum jokdet pute komatlo ale ke? Karbi atumsi jokvanji mati. Pini labangso riso ejang atum, jakong kedo atum kethur ahut pi apotlo? Kachibohong kangtung kali. Hem rit me kachikai kangtung kali. Nanglitum aphan ningkan hini kethom nangkesongdet pen aphoi aphoi areng keso nanglitum theklongle ma akesar atum he? Karbi Anglong along politician atum hala akesar atum lapuson mane ove kimi atum kachisong tame kopine kemesen akam keklemlo pute kaita jakong kepabok, kaita kipudun tok. Nanglitum ke keklem nangji abangke keklem nangtum melo. Lingsong Rongphar asonthot non bang pharo ove kimi atum thurtha, chirangdun tha pu abangsi alanglitum abang ningje nai. Seta pini labangso along abangke neli ke Lingsong Rongphar aphan ke support re pu abang ta kali. Litsong Rongphar komatlo? Litsong Rongphar komatlo? Alangli ta inut Karbi lo, Karbi aphan jaji pulo, mepik klemdunpo. Cherap nangpo, alangli methang jongjong aphan keklem kali. Karbi Anglong along le phelang. Nelitum setame pu Bokajan anak ke bang parok akhei si nang-ong menaklo, nelitum ke 40% vet. Chohai dun un-e dak do. Lapusi labangso kachesong East West a-Karbi kachingrum ahut ke chesong pemelo nang. Methang akhei, methang longri, methang a-right abang kachi-ot chelong nangji pu alam nangsi kachesong. Pini Litsong Rongphar aphan akekroi pen le kachesong kali lake. Lasi alangliphan penang an allegation kepabon ta do. Mane bang alangliphan gari namdet, tangka namdet pen pu. Isi matha lote alangli gari motor kenam alang hala ke personal. Personal pen hala rat along van nangne. Athe alanglitum ke isi politician ba isi political party pina. Lasi neli pu abang ke non labangso alangliphan, alangtum aphan kevoi nangkok abang lahelo. Tarik 2, non nangkeleji tarik 2 along labangso longle phelang akachesong rat achongmai pi pemanji pulo je, Nijang Karbi Anglong along, la Phelangpi along, labangso amei along dun-ikdet rik pu alam abang anghu pen chonplot. Pulo tangte longle phelang chesong ri, longle phelang ke parok kona mana Bihari Bengali atum pedobom nang, hala lo mati. Lasi dak abang alanglitum lam kaningje abang abang ke matha peme nangji pulo. Dak abang ke ningduk peme. Nangtum aphan itum ke political alam si vanve. Mesen lo pulo tangte nelitum non ke political party aphan le nangkelang kali, rat atum ke non ke. Party aphan amuka Congress aphan si ning kedok, amuka ASDC aphan si ning kedok, amuka atum ke Sipai Dal aphan si ning kedok, amuka atum ke APHLC aphan si ning kedok, komane atum ke BJP aphan si ning kedok, party aphan le ning nangkedok kali. Leadership aphan si non ke monit atum nangkejok. Hala abang chechini nai. Netum a-party, netum APHLC atum an kedun longle pu abang ke, alangli ke rat ahemphu kali mati majok ta di. Rat ahemphu komatlo kachiki abang ke. Nangthekser abang seta bhulpik mati lake. Karbi Anglong along labangso atum abang nangjavari. Riso ejang atum ta kethek do. Akethek ahormu peklem nang, bidi suri nang, pidun non kaita nelitum abang ke laso longle phelang along kachesong ke kachiningri. Netum ke kethek atum kali ti. Seme keklemji, ning kepung dokok pusi keklemlo. Non pini neli kaningje ra ta, neli kethek-o abang kali. Neli ke neli methang masi neli ke chipu dak chijong dai. Sitame labangso Karbi Anglong longle phelang khei aphan abang ke neli thethe abang sitame neli people kaningje neli a-right kelong neli ta vote pak kedo dak. Nangli leadership abang ta nangli ta vote pak veji, neli ta vote pak veji. Halabangso equality alam kachimatha pensi pini neli lamthe sitame kaningjelo. Lapusi political party do-an aphan ta chiningrilo, political kepathe pen, kaita me puelo political alam kepathe pen, dhormo alam kevan pen, khei nangthak le ari pu. Pini council atum le arju, nang arju daprang asonte, lapuson chisong jokloji aphanlo. Pi parem vek nangji pusi, ingho pen alam thebar vek nangji pu. Ante pini council kachari ke ma atumlo. Pini organization a leader ma, CEM kecho. Komane KSA pen tong, KSA pen tong hala MP keman ma. Komane hala MLA, Howraghat MLA keman ke komane KSYC asong pen ma. Pini CEM kecho ke komane kaprek a party asong pen ma. Lake BJP a party pen sen EM CEM kemanlo mati. Ante komat aphan non rat atum kachisong ke. BJP aphanlo mati. Te sa ahok pen abang ke neli alamthe dinglen setame asapso isi keni do mang lahelo. Political party atum la-anlo je non abang ke ilitum abang si rat atum abang kethek atum do de, rat atum along kethek ave pu abang ke puri. Nelitum ke neli si kethek theyo. Rat atum ke karju atum ke thekpik. Kethek ser thek ser atum do. Apotsi non abang ke rat aphan langrem ri aber nangbiri. Non ke sentiment thetan. Lake puja de abang ke non ke political party atum aphan lapuson jongsi pini pute ilitum BJP pusi aphan si ingtonvek nangji pu. Pute alanglitum abang non ke grammar abang charli nangkok pu. Noun lapen pronoun abang nangtum charli nangkokpo. Noun kepu abang ke amen, amen lo. Pronoun abang ke ilitum ke indirect lo. Pulo tangte nelitum ta kachisong ke, non ke, Karbi Anglong along le phelang kachisong ke, council aphan si kachisong mati, council ma lo keja ke. BJP atum lo. Muthe nelitum abang ke, amuka Amarsing Tisso ke pupedetlo, seta MP pusi pulo, MP ma lo kecho ke. Pangbar alam. CEM pulo, Karbi Anglong CEM pulo. Seta pronoun si nelitum pulo. Ta, noun lo pote alangliphan ke amen, parnu nangkokpo. Amuka Doctor Tuliram Ronghang. Pronoun lo. Pronoun pen noun lo ke, nelitum ta halabangso amen, a-mentality do mati. Lasi rat aphan nangpamanghuri. Lasi solangdo Karbi arat aphan kachiningri abang ke political atum jitu akaprek, jitu longle phelang kachisong along. Amuka Litsong Rongphar je hala nelitum ke matha thuthe. Thekte vanthutha, hum pharo ta vanthutha, Karbi ariso ejang atum chinam thutha. Gari motor ta vantha ti. Chipaplang hati anutin nutin ta hem ta hum thomphli, long thomphli ahem ta kimtha ti. Karbi atum ta. Mane agari second hand kevang, lasi mek tok phrong. Political atum hala mek kebinang ye ke aron ta kali. Therak meme mati. Halahai pensi non rat nangkekhangdun. Je tarik 2 labangso rat chongmaipi along abang ke dun nangne, dunri pu kipu. Labangsi Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang ke, ilitum longle phelang aphansi kachisong, longle phelang khei aphan chimathara, ilitum tarik 2 abang ke ningthelo, arong tin, a constituency tin, sitame ilitum kachi-oiplang, kachi-oitut, meso muchit ason thakthak, ilitum kachelang athok dojot Karbi atum methang tame chemang huset, mekriklo set lapuson arat kachitoi aphansi neli ahin pen chiningri ingtung. Lahelo kardom.